So, sa video na ito, ang i-share ko naman ay tawag ng mga Bicolano sa iba't ibang parte ng ating mga katawan. Ito na ang part 9 na i-translate mo, Bicol Tagalog Translation. Marahay na aga, marahay na udto, marahay na banggi sa Ilugo Boss. And welcome sa part 9 na i-translate mo, Bicol Tagalog Translation. Parts of the body in Bicol dialect. If you want to learn more, please like and follow my Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel. So, eto na ang parts of the body in Bicol dialect. Number 1 is hawak or lawas. Hawak. Hawak, ibig sabihin sa Tagalog ay katawan. Katawan. Next, kublit. Kublit. Sa Tagalog, balat. Balat. Next, pandok. Pandok or lalawgon. Lalawgon. Sa Tagalog, mukha. Mukha. Abaga. Abaga. Sa Tagalog, balikat. Balikat. Payo. Payo. Sa Tagalog, ulo. Ulo. Dungo. Dungo. Sa Tagalog, ilong. Ilong. Next, angog. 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 Sa Tagalog, noo. Noo. Kuku. Kuku. Sa Tagalog, baba. Baba. Daghan. Daghan. Sa Tagalog, dibdib. Dibdib. Next, halanuhan. Halanuhan. Sa Tagalog is lalamunan. Lalamunan. Next, talinga. Talinga. Sa Tagalog, tenga. Tenga. Ngapil. Ngapil. Sa Tagalog, lapit. Lapit. Kiray. Kiray. Tagalog, kilay. Kilay. Liog. Liog. Leeg. Leeg. Luong. Luong. Sa Tagalog, batok. Batok. Piad. Piad. Sa Tagalog, balakang. Balakang. Bitis. Bitis. Sa Tagalog, paa. Paa. Punggod. Punggod. Sa Tagalog, tagyawat. Tagyawat. At last but not the least, ugsong. Ugsong. Sa Tagalog, libag. Libag. That's it for today. Sana marami po kayong natutunan. Abangan niyo pa po ang mga susunod kong videos about Bicol Tagalog Translation dito lang sa G Diaries.